Try natin dito guys, no? Makakahuli ba tayo guys, no? Maraming isda dito guys eh. So try natin dito banda guys. May mga ano dito guys eh. Mga ayun guys oh. Kita yun guys, laki guys oh. Try natin guys ha. Maraming purgi dito guys. Black purgi guys. Purgi. Kaso yung ano ko guys ha, iuhas ko guys. Tumatagilid siya minsan guys. Yung guys oh, laki guys oh. Kita niyo ba yan guys? Natin pa rin guys ha. Makain lang guys oh. Yan oh, tingnan mo, bumubula-bula. Tingnan mo yan. Yan, laki yan guys. Agoy noy, putol. Sumabit men. Sumabit na putol. Saan kaya pumunta yun? Wala. Sumabit na putol guys. Huli sana tayo ng isa. Unang ko. Sumabit kagi. Meron pa naman ako dyan eh. Marami pa ako dyan. So, balik pa na tayo no. Saglit no. Yan yun guys ha. Huli na sana yun ba? Kaso, naputol man. Sila kayo sa tagilid yung ano natin guys no. Wala. Tagilid talaga. Ayan, mistik. Pag ano, tiray. Hindi sa mistik eh. Malalim kasi masyado guys eh. Hindi malalim guys. Kuha yan. Yun guys, nasa ibaba lang. Nasa ibaba lang guys oh. Kita yan guys. Snap lang yan guys. Kala ko hindi guys na guys boy. Snap natin guys. Okay, hindi tumama. Wala. Ulit pa. Hindi tumama na. Agay na naman. Okay, nangyari na naman dito. Tamang bisis na. May something to ba? Kuha na sana yun nasa gilid lang. Nirelease? Wala. Tayo lang naman. Sus, muntik na oh. Kuhay man daanan dito, bandamin. Naman dito. Sana walang ano no. Sana walang ahas may no. Baka may viper dito. Mahirap na. Ulihin awak kay go. Agay, kana ibabawan lang. Ay, hindi tinamaan talaga may no. Hindi talaga tinamaan no. Kumakain agay. Ayun, tumama agay hindi. Kasa. Langoy na bisag asa. Tsambahan din na tumasin sa kalayo. Masih baca uyo. Tsambahan nga guys. Tsambahan ba? Hindi. Wala. Wala. Baka mahuli natin. Muntik na. Bilis. Lakad bilis. Tapos lakad tira. Tira. Talo na kayo ko ba? Kayo ko. Sabi. Sabi. Tura, igo. Tura guys, igo guys. Yun, tinamaan yun. Yun guys. One down. One down guys. One down. Yun o. Yes. Kasadyamba natin guys. Yun guys oh.
Lakas ng tsamba natin guys. Yan guys oh. Lakas ng tsamba natin guys. Yun, laki guys oh. Lakas ng tsamba natin guys. Oh guys oh, laki guys oh. Isa. Dalawa. Ha. Laki nito guys. Dalawa guys oh. Libre na. Libre ng pamahaw. Libre na pamahaw guys.